tabuk khe milok satang na bagui phailajak masa tam chini nokbo o milok ni busu hachal naidi lama gana o omo tui gana hingke o jaga kairi faimani logini dong rok sanui tongkha ta kwchwng na bagui bagui tabuk sat tangna bagui phailajak chwng masa tam naigana busuk jora tama hingke tabuk khe muski nana bagui thangui tongo bachai oro muski kwran naha gana mui rok hamyangui tongkha ni mui gangla rok hingke phantok rok hingke yaphango rina bagui tabuk muski naha gana gani yaphan naidi miyapuru hingke milok satangna bagui wa kaimani waisa thupuino bukur rok paikha ta bakhando kok paikha hingke amokhe dara mantri ni lik bono 10,000 bai khe hokkor ni halio thenai ta hingke tabuk nana thangui tongmani tabuk khe muski nai ani asok tabuk ni bekhai masuk ko te masa hem ta ang ruk pherne tho ruk pherne ha tini khe Udaipur o thangui tongo teisa doctor o thangana tabuk khe Mathabari o sokpaikha o jaga borok ongkhorui tongo passenger ongkhorui tongo huko Mathabari kormo khe khlaijak ai hingke omo haiya do tabuk hingke bhage nog tangui paikha kuchuk khe nainai de tabuk naithokui tongo complete wngya kho asuk yang ukuluk rok phunuk nangna rok no iko omo hai khlaikha tabuk khe saka o ta mondir khe kasaui matango. Sampai sampainya apa pak? Sampai berbicara dokter. Dokter naikagui nabo beli dong, papa menahani, saya dong.